pancakes, sweet už takie pięknuš. And here Sa Štrudla. makom štrudla s makom i sa orasima. i sa orasima, tako. I imaš Tako, u jako orasi. lepoj posudi u frižideru bokal soka od cvekle, jabuke Tako. i limuna. Dole And pekmez. here marelica jam in jars. Imamo novi bokal, slikaj ga tamo u frižideru. I reci mi And? kako se dopada. We have Samo treba malo da odstoji cvekla da se taj ovaj... new pot, taka purple, and inside is juice made of cvekla. I kaže da je Sonja jedva živa. A vidjelo And je. Sonia is barely alive because she was cooking a lot today. And somewhere, we have Dinju here. Tako as well. I'll show you. Taka, like this one for Halloween. Taka žuta Dunja, piękna. Tako, bardzo piękno.